ИскъатӀ абулеб гьеб масъала ккола хӀанафияз жиб хӀалтӀизабулеб масъала, шафигӀиязул тӀохьдузда жаниб жиб беццараб, гьеб хъвадулеб буго ХӀашияту Ширваниялда жаниб Ширванияс. Гьес хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, хӀанафияз искъатӀ абулеб жо, ва гьува шайъун хӀасанун, цӀа берцинаб лъикӀаб жо бугин абун. ХӀанафиязул искъатӀ абулеб масъала хъван буго Ибну ГӀабидиница жиндир ХӀашияталда жаниб ва гьединго Нурул ИллагӀ абулеб тӀехь цӀализе бигьаяб, Маракъил ФалахӀ абун жинда тӀад шархӀ бугеб хӀашия жиндир, ХӀашияту ТӀахӀтӀави абун, гьеб ккола хӀанафиязул берарал гӀалимзаби, гьуниб жаниб гьелъул баян. Баян буго гьадинаб: цо-цоязда ккезе бегьуларо Къуръан цадахъ бахъичӀунани искъатӀго бегьичӀебин абун. Къуръан бахъиялъул гӀилла щиб кколеб? ГӀилла ккола тӀоцебесеб, хӀанафиязул тӀохьдузда жаниб хъвалелдасан ккола, цо фуланав чиясда тӀадила цӀикӀкӀарал сахӀал мудалги ругунани, дов чи мискинавги вугунани, дос доб цо мискинчиясе кьун, дос нахъ буссизабун, дие кьураб жо дие ихтияр бу дов чиясухъего нахъе кьез, доб буго дир разилъиялдалъун бугеб жо. Гъадинан кьун, бусун, кьун, бусун гьабилила доб къадар тӀаса ккезегӀанин абун. Къуръан цадахъ хӀалтӀизаби гьеб лъикӀаблъун рикӀкӀула ва нилъеца абула, Аллагьасул каламги цадахъ гьабун, жиндир багьа гьабун хӀалкӀолареб. Гьеб Къуръан ккола искъатӀ гьабурал кинаниги гӀадамазул цадахъ рекъараб жо, киналго рекъон, букьани дибирасда тегъаб, букьани гьоркьов вугев цоясда тегъаб, букьани яги мадрасаяле кье. Амма лично дида гьеб Къуръаналъул багьа гьаби берцин бихьуларо. Нилъеца авалалда багьа гьечӀеб Аллагьасул калам абун кӀалалъги абун, бикьиялда эрга щвараб заманиялъ 100 гъурущ, 150 гъурущ, 200 гъурущ доб Къуръаналъул гьаби битӀун букӀуларо. Цоги кӀиабилеб, имам АхӀмадил мазгьабалда Къуръан бичи жиб какарабги буго. Ва гьелъ нилъее лъикӀаб буго гьеб Аллагьасул калам, яги дибираса кье, яги цоги мутагӀалимаса кье, яги мадрасаяле кье, яги аскӀор ругел гӀахьаллъаразул цоясе кье, киналго рекъон, гӀарац кинабго рекъон хӀукму гьабизе бегьараб махалъ, гьелъиеги бегьунгутӀи букӀинаро.